c'est qu'il a su transformer des joueurs qui, voilà, c'était pas forcément leur qualité numéro une de faire des efforts et de défendre. Mais si tu ne défends pas, ben, tu joues pas. Donc, et à un moment donné, tu vas être obligé de le faire si tu veux jouer. Et en ce moment, on voit une équipe de Marseille qui court les uns pour les autres. Tout le monde court, tout le monde fait des efforts. Et ça donne des séries d'invincibilité assez longues. Donc, tout ça, c'est parce qu'il y a de la course et de l'envie et de l'abnégation. Donc, bravo au coach Tudor. Et on va voir ce soir si l'Olympique de Marseille poursuit sa série de 7 victoires consécutives impressionnantes. C'est l'équipe en forme du moment, incontestablement. Mais Rennes reste voilà, sur ce match référence. Dans les têtes des joueurs, ça fait du bien. On se dit, on a battu Paris, on peut battre tout le monde. Mais attention à Rennes qui est un petit peu plus fragile à l'extérieur ces derniers temps. Défaite à Reims, défaite à Clermont également. C'est Under qui rentre sur son pied gauche. Ouais, ils sont pas entendus avec Tavares, Under qui voilà, dans son registre un faux pied, donc qui rentre beaucoup à l'intérieur pour envoyer des ballons brossés rentrant vers le but. Sauf que là, ils sont pas entendus avec Tavares. La relance courte en axe d'Alenda. Et tout de suite, le pressing très haut des Marseillais. Ouais, on voit sur les 2-3 premières passes, ça sort, ça agresse et ça pousse à la faute. Rennes n'a pas pu ajuster sa relance et les ballons récupérés.